Yun o. Yun o. Uwian na sila, uwian na. Uwian na mga idol. Uwian na. Ayan na, uwian na sila. Uwian na. Sila. Yun o. Yun o. Yun o. Uwian na sila. Uwian na. Yun o. Ang dami mag... Binayaran mo na ba yan, Master? Oh, Bayad na yan. bayad na yan sila. Ala, ala. Ayun o. Yun o. Yun o. Grabe. Pati ba yun? Bumangking. Ayan pa o. Ayan pa o. Bumangking o. Hoy. Ayan pa. Ipagsabayan ng ano, sasakyan. Hoy. Hoy. Lupit. Ang lupit nun. Galing ah. Yun o. Yun o. Kita nyo yun? Ayun pa o. Yun o. Tropa. Nagpuntahan sila rito. Ayan pa o. Ayan pa o. Idol, walang bumangking idol. Huwag kayong babangking. Malaking kasalubong. Wala mo nang babangking. Yun o. Uy. Yun pa o. Oh, yun pa o. Yun o. Oh. Oy, talagang sumingit talaga. Sumingit talaga si Jeffrey. Ayan pa oh, tricycle lang oh, baon. Tricycle lang yung baon oh. Tricycle lang yung baon. Ayun pa oh. Yan.